tere! Tänane video on vaarikate müümise kohta. Varem või hiljem jõuab iga vaarikakasvataja oma elus etappi, kus tuleb hakata saaki müüma. See on suur kvalitatiivne hüpe. Kui seni tuli rinda pista ainult looduse endaga, siis nüüd tuleb silmitsi seista lihast ja luust kliendiga. Kui lihtne oli istutusauke kaevata, multsi laotada, mulda väetada, tugipoiste maasse rammida, taimi kasta või saaki korjata. Tühi asi, pole märkimist väärtki. Või nagu onu Heino selle kohta ütleks, nagu jaanipäeval lumme kusta. Nüüd aga seisate silmitsi inimesega, kellel on raha näppude vahel ja teil on käes karp vaarikatega. Mõlema käed higistavad, mõlemad jälgivad valvsalt teineteist. Üks ainus vale liigutus, üks ainus vale pilk ja kogu tehing lendab vastu taevast. Kogu varasem pingutus marjade kasvatamisel osutub asjatuks. Kogu see aastate pikkune rügamine lendab tuulde. Viimaks võtate julguse kokku, ulatate vaarikad kliendile. Tõmbate keelega üle lõhenenud huulte ja kähistate läbi kuiva kõri. Palun, see teeb 4 eurot. Klient mõõdab pika pilguga teid kui teie vaarikaid. Sülitab paha närmistubaka lärrata ja küsib, kus lõuge? Karp kukub käest. Vaaru tehnunud tagasi, kui klient ei mida arvu. Mis on teie missioon? Mis paneb teid hommikul voodist tõusma? Ja kui te täiesti abitult maas lebate, tuleb raskete saabaste tünksudes kontroll laskuda. Ja üldse, mis on teie visioon järgmiseks 5 aastaks? Kõik. See ongi lõpp. Et sellist ebameeldivat kogemust vältida, tuleb enne müüki kodutöö ära teha. Ei piisa sellest, et teil on istandus. Ei piisa ainult marjadest ja pakendist. Reaalsest väärtusest pole mingit kasu, kui puuduvad pehmed väärtused. Vaadake vaid suuri ja edukaid tänapäeva ettevõtteid. Mitte ühelgi juhul ei viinud neid tippu kvaliteetne, uudne või taskukohane toode. Oh ei, nende edu saladus oli korralikult sõnastatud missioon. No mille järgi tunneme me Apple'it? Kas arvutite, tarkvara, telefonide või muu tehnika järgi? Sugugi mitte. Iga inimene teab seda firmat hoopis nende missiooni järgi. Bringing the best user experience to its customers through innovative hardware, software and services. Ja see missioon on nad edule viinud. Mitte mingi mõttetu elektrooniline kribukrabu. Mõned 20. sajandisse kinni jäänud taguralised küll väidavad, et tegemist on korporatiivse bullshitaga, millega tegelevad ülemakstud ja alatöötanud tippjuhid, et igavust peletada. Miski ei saa olla tõest kaugemal kui see eksiarvamus. Missiooni sõnastamine on iga ettevõtja kohustus. Nii nagu on vaja makse maksta, aastaaruanne esitada ja rohestamise nõudeid täita, on kohustuslik omada missiooni ja see kliendi nõudmisel kirjaliku taasesitamist võimaldaval moel talle esitada. Ainult erandkorras on lubatud esitada ka suuliselt, kui missioon on riimis ja viisistatud. Seda kontrollib põhimõtteliselt Tehnilise Järelevalve Amet, kuid üks mu tuttav, kes töötab häirekeskuses, rääkis, et isegi neile helistavad valvsad kodanikud ja teatavad ettevõtetest, kes on missiooni eitajad. Ühesõnaga, võtke ennast kokku. Isegi kui tundub, et tegemist on järjekordse bürokraatliku euronõudega, mis tuleb lihtsalt kuidagi kaelast ära saada, siis võtke seda siiski tõsiselt. Pealegi on seal ka praktiline väljund. Kui teil on korralikult sõnastatud missioon, siis on hoopis lihtsam luua omale visioon. Visioon, see on nägemus tulevikust. Seni pole veel mitte kellelgi õnnestunud edukalt tulevikku ette ennustada, aga ärge laske ennast sellest faktist segada. Ega keegi ei eeldagi, et ennustate ette järgmise 10 aasta käibe, kasumi või inflatsiooni. Pigem peaks visioon näitama, millisena te tulevikku ette kujutate. Põhimõtteliselt unistus oma firma tulevikust. Aga siinkohas tuleb hoiatada, et maine huvides
tuleks luua visioon, mis klientidele meeldib, mitte paisata välja oma kõige ilgemad, räpasemad, perverssemad ja egoistlikumad soovid. Oletame, et unistate globaalsest monopolist, kus olete kõik konkurendid füüsiliselt hävitanud ja kliendid peavad maksma teie viletsa toote eest ebaõiglaselt kõrget hinda. Ja kui keegi julgeb vastu plõksida, siis selliste jaoks on spetsiaalsed ümberkasvatamise laagrid. Kuidas seda siis kenasti väljendada? Järgmise 10 aastaga saavutame globaalsel turul konkurentide ees eelise tänu sellele, et arvestame klientide heaolu ning kulutame märkimisväärselt ressursse tarbijate teadlikkuse tõstmiseks. Kõlab ju paremini. Sellise visiooniga tõmbate kliente nagu kärbseid kärbsepabrile. Aga kui fantaasia üldse ei lenda, siis on 2 võimalust. Esiteks, palgata mõne libeda jutuga aferist, kes kalli raha eest sooja õhku suust välja ajab ja sellest mullist mingi ümmarguse jutu paberile paneb. Või teiseks, võtta ette varem sõnastatud missioon ja see tulevikku ekstrapoleerida. Üks näide. Oletame, et teete lihtsalt kõige tavalisemaid jalgrattaid, kuid missioon on meie soov on varustada kliendid keskkonda säästvate transpordivahenditega. Seda ekstrapoleerides saame visiooni. 5 aasta pärast sõidab terve planeedi elanikkond meie jalgratastega ja 10 aasta pärast toimub kogu meretransport meie vesijalgratastega. Lihtne. Ja nüüd kõige raskem osa juurde. Slogan. Probleem on selles, et kõik need missioonid ja visioonid on kohutavalt pikad. Mõnikord tervelt paarkümmend sõna. Ja kui tegemist on veel põim või rindlausega, hullem kui Gutenbergi piibel. Kes suudab süveneda nii mahukasse dokumenti? Näiteks tüüpilist YouTube'i videot vaadatakse heal juhul pool minutit. Praegust hetke näeb kõigest 20% vaatajatest, ülejäänud tüdinesid poole pealt ära. Niisiis, kuidas ennast klientile tutvustada, kui need ei suuda isegi mõnda rida kokku veerida? Selleks ongi slogan. Sõna slogan on tuletatud sõnast lõugama. Ja nagu tüüpiline lõugamine ikka, on sellel mõned kindlad kriteeriumid, mille vastu ei tohi eksida. Esiteks peab olema see lööv. Teiseks ei tohi see midagi tähendada. Ja kolmandaks lühike. Kõige parem slogan, mida ma kohanud olen, on säh. Kas kuulete, milline kõla? Säh. Samas sõltub selle tähendus intonatsioonist, ulatades põlgusest kuni familiaarsuseni. Ja milline minimalism. Kõigest 3 tähes selline sügavus. Parafraseerides klassikuid. On 2 sorti inimesi, mu sõber. Neid, kellel on missioon, visioon, slogan ja neid, kes kaebavad. Sina kaevad. Kahjuks on see tõsi. Paljud inimesed teevad vajalikku, rasket, kuid alamakstud tööd. Paraku on ka neid, kellest pole mitte mingit kasu, kuid oskavad oma libeda jutuga terveid varandusi kokku ajada. Ning nüüd on aeg valida, kummaks saada. Kas vaarikade kasvatajaks või müüjaks. Suur tänu, kes viitsisid video lõpuni vaadata. Head 1. aprilli teile!